Ih zanc naaiv mbuo daaih mv bung jauv naaiv buatc maaih gemh maaih dorngx nzueic nyei hnangv wuov yiem Janx-Taiv deic-bung nor, hnangv yiem huaav mbuo Esie deic-bung nor, dorngx dauh zengv buatc nzueic nyei lorqc. Jauv njuotv haic hnangv. Ih zanc mv zungh naaiv yienh zouc ndiangx aqv dongh naaiv oc. Lauh haic mv baac jiex yienh zouc ndiangx aqv, deix maaih zungh naaiv dongh naaiv, naaiv yienh zouc ndiangx. Deix dorngx gemh dauh daaih hnangv huaav mbuo yiem Esie deic-bung nor. Taux wuonc naaiv qiex maengx zuqc buatc maiv ndiangx loh. Ninh maaih hlauv nyei, hlauv yangh naaiv deix zanc nyungc naaiv. Dongh deix hlauv yangh. If you've seen a map of the island and might be thinking that you'd like to keep driving past Hana and the Oheo Gulch and continue all the way around what's Naaiv maaih yienh zouc ndiangx, haaix nyungc ndiangx yaac maaih oc, naaiv jauv-hlen naaiv. Now, it's not my place to tell you what Deix naaiv hlauv yangh wuov. But let me explain a few facts. Mv bom hlauv dorqv. Back in 2006, which was a long time ago now, an earthquake caused a lot of damage to that section of the road. In fact, making it impassable. Since then, the road has been repaired and is fully open, Jauv njuotv haic oc naaiv. Small parts remain unpaved. The road can be narrow and Naaiv gemh longx gauh hnangv mbuo huaav deic-bung nor. Gemh dauh yaac nzueic. Jauv faix gau, jauv njuotv gau naaiv. Mv gaengh buatc maaih yietc nyungc orv naaiv, buatc gemh dauh longx gorngv mv baac mv gaengh buatc maaih. During today's drive, on some of the bridges and beside the road, we'll see irrigation ditches. Maui's two huge volcanic mountains make it a land of Naaiv maaih normh ziu lorqc haaix, normh ziu lomc, normh ziu gemh. Built in the 1800s by a pair of sugar plantation pioneers who needed to get water from the wet north side of Haleakala to the plantations over on the drier area in the valley that divides Maui in half. Let me Sugar cane naaiv cuotv nor. Sugar cane naaiv nzengc zuangx sugar cane. Naaiv daaih sugar naaic, wuov daaih sugar cane wuov daaih, yiem naaiv sugar daaih naaiv cuotv. Pineapple, sugar cane. Deix dorngx naaiv hnangv ndau wuov, ndau korng kongx faaux daaih deix wuov, สามัคคี ndaamv wuov. Naaiv maaih muangx biouv ndiangx camv haic naaiv. Construction haaix nyungc naaic daaih buatc hnangv third world country nor, maaih deix maaih jauv naaic unpaved nyei, mv maaih cement mingh taux. Here is one of those really tight and narrow hairpins. Not the one that turns left, but the one after it. We'll see a lot more action like this as we get further along. If you're susceptible to motion sickness, I suggest two things. Take a turn at being the driver, or if you can't do that, Naaiv ninh hiuv duqv taux haaix norm dorngx, taux haaix norm dorngx ninh zieqv duqv ninh buoz mbuo nyei. Gemh lomc nongx taux naaiv, gemh ndiev. Da'hnangv yiem wuov Taiv deic wuov nor. Yaac zanc nyei oc, mv zeiz gorngv jaaix juv la'nengh naaic gengh zic oc. Deix jauv-hlen naaiv maaih ndiangx nzueic nyei, ziux deix naaiv bun mbuo mangc haaix nziangx. the idea of what the drive to Hana is all about. I'll keep pointing out the places I think are most worthy of our time, but we have not yet reached the first of our must-stop places. Just because we might see a bunch of cars parked beside a bridge, it doesn't always mean there's something worth seeing. I'm working on the assumption that we are taking just one day of our vacation to do this. So, I want to make sure our time is well spent. If we are eager to explore what's around every corner, then I applaud your curiosity and encourage you to stop all you like. I'm just an app. You're in charge here. Ih zanc bung naaiv nzuonx naaiv zaaix bung naaiv hlauv oc, hlauv gemh. Ih zanc qiex maengx naaic kungx hlauv hnangv, hlauv lomc. Yietc nzong nyei dorngx jiex mi'aqv. Ih zanc naaiv mangc jienv naaiv hlauv dongh naaiv. Trail, then we might like to do the Waikamoi Ridge Trail, which is coming up. The shorter walk is only about 0.8 miles long and takes us through rainforest, past some scenic viewpoints, and up to some bamboo forest. The first section is easy, but the second part gets a little steeper, and there are large roots across the trail. Plus, it can also be a little bit muddy if it's rained recently. It takes about 30 minutes to complete the short loop, and it's worth stopping if we're doing a more thorough exploration along the road to Hana. There's a longer loop of about 2 miles if you want to go further. I'll point out the parking area as we are two places of interest we might want to stop. The first is the Garden of Eden. Oh, yeah, we stopped that one. The gardens have an excellent collection of exotic flowers, trees, and even birds. It's a great opportunity to see many of these things in a single place and a chance for some stunning photos. If we're traveling with children, it might also be a good stop as they can feed the ducks there. A claim to fame here is that from the gardens, we can see the Keopuka Rock, which was featured in the opening sequence of the original Jurassic Park movie, if you remember the helicopter flying in. The Garden of Eden is a paid attraction. The free arboretum at Keanae is 10 minutes ahead if you don't want to walk. The Upper Puohokamoa Falls are on the right side of the highway, just by the 11-mile sign. The Upper Falls are on private property, so I suggest we give them a miss. But we should be able to catch a glimpse of them from the road. Deix naaiv mienh gorngv mbiaec naaiv dongh naaiv oc. Mv deix naaiv hlauv naaiv maaih ziouv nyei, a'jang ndiev maengx deix naaiv mv maaih ziouv. Naaiv hlauv bom yaac bom hlo gau. Hlauv mbiaec hlang nzengc aqv, yie mbuo daaih duqv zaih haic. Hlang naaic ga'naaiv, hlauv mbiaec duqv taux guaix aqv. Ga'ndiev gorn naaiv mv maaih benx loh. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv Hawaii deic-bung daaih loh. Bun mbuo mangc ga'naaiv maaih norm ziu, norm ziu biouv lo haaix, norm ziu dorngx. Deix naaiv norm ziu oc. Norm ziu lomc zuqc, norm ziu camv gau ga'naaiv ziangh nzong. Ndiev maengx deix wuov la'haux. Jaav-zei guoqv mienh zuangx wuov nyungc la'haux wuov dongh naaiv, dongh naaiv mv baac lorqc. Mv baac camv nyei, ziangh nzong nyei, naaiv cuotv ndiev cuotv ndiev dongh nyungc ga'naaiv. Baaux maengx bung wuov ndaangc hlauv. Naaiv daaih niouv cie daaih bieqc naaiv, gemh daaih saau jienv mingh haaix ndau yaac maaih dorngx jangv nyei. O, naaiv maaih norqc nzueic gau naaiv. Norm naaiv norqc gorngx. Ninh norqc gorngx nyei naaiv oc. Ninh norqc gorngx. Nzueic gau deix norqc ga'naaiv. Ninh mbuo mangc norqc gorngx ninh naaic nziex norqc gorngx nzueic ninh dongh nyungc ninh. Nyungc norqc naaiv hlo gorx nzueic gorx, gong corc nor. Mbuo mienh waac gorngv heuc gong corc nor. Gong corc aqv, mbuo mv buatc jiex gong corc dongh naaiv oc. Dongh nyungc norqc naaiv ni. Nzueic gorx naaiv norqc gorngx gengh se njiemv njiemv nyei. Yiem norm deic-bung naaiv maaih nyungc norqc, norqc jai haaix, norqc jai maaih camv nyei mv baac mv buatc. Ih hnoi mv gaengh buatc. Naaiv ninh buix yie norm gong corc. Norqc gorngx norm naaiv norqc gorngx nzueic nyei, mbuo wuov maeng nyei, jaang maeng nyei. Ninh mbuo hnyouv sie oix nyanc, oix nyanc ga'naaiv daaih. Naaiv mbuo gorngv gong corc nor, dongh naaiv hlo gorx yietc norm. Hlorpv mv dongz naaiv. Gaux duqv mbuo hlorpv naaiv. Njiec ndau deix naaiv norqc nqo. Mv deix naaiv maaih deix nor norqc nqo faix naaiv norqc nqo. Naaiv deic-bung norqc nqo mv hlo lomh naaiv. Norqc nqo. Norqc nqo faix. Mbuov wuov. Ih zanc diuh naaiv wuov มะม่วง ndiangx wuov dongh naaiv oc. Biouv ih zanc baac yaac maiv biouv aqv. Ziux deix mbuo mangc naaiv มะม่วง ndiangx naaiv. Naaiv hieh มะม่วง mv zeiz zienh มะม่วง. Yiem lomc nyei มะม่วง ndiangx. Mv zeiz zuangx daaih wuov nyungc wuov mv zeiz. Naaiv yiem lomc domh มะม่วง ndiangx naaiv hlo gau ga'naaiv. Ninh gorn njiec naaiv. Diuh naaiv yienh zouc ndiangx wuov. Naaiv mbuo gorngv yienh zouc ndiangx naaiv, dongh naaiv lauh haic mv buatc aqv. Naaiv yienh zouc ndiangx. Naaiv yienh zouc ndiangx naaiv ninh nzungh camv hoc. Ziex diuh ziex diuh nzungh nyei naaiv, baac naaiv oc naaiv yienh zouc. Buatc hiaangx gorx mv baac naaiv maaih biouv nyei, maaih norqc daaih nyanc nyei mv baac ih zanc buatc maaih norqc mv camv, maaih i ziex norm norqc hnangv. Yienh zouc ndiangx naaiv dongh naaiv oc. Naaiv yienh zouc ndiangx hnangv nor. Yaauc nyei deix dorngx. Ga'ndiev ndiangx-nzungh camv hoc nyungc ndiangx naaiv. Naaiv gemh naaiv da'hnangv mbuo yiem korng laan wuov Taiv deic wuov da'hnangv nor. Mangc faaux jiex naaiv gemh longx gau, ndiangx yaac hlang. Mbuo deic-bung nyei ndiangx da'yie naaiv nzengc, maaih nzoih nzengc naaiv, norm dorngx naaiv. Faaux ngaanc bung daaih gemh lomc cuotv ngaanc, cuotv ngaanc bung. Ninh nqaapv jienv fangx daaih, aamx jienv fangx daaih. Wuov jiex buatc hlang nyei jiex deix naaic มะม่วง ndiangx. Deix naaiv nor i muoz-sieqv yangh nyei jauv daaih. Ga'naaiv deic-bung naaiv, Hawaii deic-bung gemh dauh longx gorx bun mbuo mangc ga'naaiv oc. Mangc naaiv hiuv. Ndiev wuov ndiev naaic koiv doix ndaangc wuov. Dongh maengx zungh huaav naaic yienh zouc ndiangx. Naaiv gemh yaac gorx. Deix janx nqaapv fangx. Naaiv mbuo gan jienv naaiv yangh nyei jauv ndiev mangc wuov wuom ndortv mbaengx. Mbuo gorngv wuom ndortv mbaengx wuov. Hnangv nor. Ni, mangc la'wuom ndortv mbaengx ndiev wuov. Yie naaiv mangc baac deix dien hnangv ndiev duqv mingh ndongc haaix go daaih taux mv bei. Naaiv yangh jauv mingh mangc ndiev mbaengx naaiv, taux naaiv hnangv. Nor deix naaiv nqaapv fangx ziux nqaapv ndiev horngz. Bieqc norm dorngx ca'ndiev buatc maiv aengx hmuangx nyei. Deix dorngx haiz maaih mbiungc, mbiungc suiv njiec namx nyei.